Ntxim qab tiag tiag. Poob no no ces kuv xav tias tsis dab nyob li os. Ci, tseem tuaj ci rau tej chaw view zoo tiag tiag na. Yuav txwv txia ntsia. Seb cov sov kuv luaj thiab tiag. Ua si peb ceg khaub ncaws yav tod. No cov tau siav, tau siav, ob daim hauv no siav lawm. No yog no ci, ob no ces xa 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 nws. Saib, kab no cia peb noj xwb. Tus nkauj no tseem tab tom rau siab ntso noj qhob noom, tshaib plab. Tus nkauj rau siab ntso noj tshaib plab dhau, tuaj ib hnub tsis tau noj su tsis tau noj tshais. Ua tuam tais tus cwm ua. Tais kuv tus cwm tid. Mas cia no. Tsis cia pem koj tsam pliag muab neeg nyiag lawm. Tsis paub txwm noj. Neeg tub sab na. Muaj tub sab coob. Siav mam li. Cas noj quav mam li. Noj muaj quav, muaj quav, quav qab zib. Tus koj, tus koj kuv tus. Tus siav mas. Tus tam no siav xwb na. Khwv tiag tiag. Tas kuv tau nrog tus sib txeeb li os. Txhob saj, txhob saj. Suav tiag nqa riam tuaj yom. Cua heev os. Sab ci siav cua tham. Tej ntau ntau na. Ob tug os, ci los hais tej. Os, koj lub ntxwg ya tas os. Zov rawv, koj tsis zov rawv koj lub ntxwg. Kuv xav tias lub ntxwg ib pliag mas ib pliag ci tom qab yog. Ib pliag tsaus ntuj ci hauv mas ci. Siab. Yog tom qab ntse los yog hais lus mus. Yuav cas los dig na, tau peb tsis kam ci, peb thiaj cia koj ci. Qhov yuav noj ntag, ci zoo ntag. Qhov yuav noj siab zoo. Sab ko tau los tuav taub hau yog. Tsij mus ua ntej, mus kom deb zoo thaij duab tas, zoo thaij duab lawm. Thaij duab ib pliag. Ib khaws kuv lub kaus mom ko los, hauv qab zeb loj hauv no kiag, lub ko taw. Dub dub ua. Tag muag yus ces yus ua cas los nws tsis kam hais yus li. Nws nyiam yus thiab tiam sis nws txaj muag yus. Hais ntag yog ua yam xav lus, koj ntag kuv yuav koj, kuv yuav koj. Kuv tsis nyob nej tsev, nej tsev no kuv tsis nyob. Tsis mus tsev, yeej mus, yeej mus, yeej mus xwb mas kuv tsis nyob na. Tiam sis Pas daj kuv txhom no. Qhov koj saib qhov chaw kuv zov ces pob txha pawg lug, sab puas, nyuag pob txha os. Tsis phim, tsis phim nej tswv tuaj ntawd kuj rov qab mus thim. Siab heev os. Cov ntses no nws lawv ntes cia ib hnub no nws po tas. Koj phim, yog tias tsis phim ces yog tswv rov qab thim os. Wb mas thiaj ob lub loj ib yam, kuv koj hais lub loj lub me ne. Thaum kuv lub mas, kuv lub mas tab tom thaij duab twg. Kuv hnav lub ko, thiaj hnav kuv lub ces ib cov u no tag. Yog ntawm qhov tso plhuav tawm ob voog kuv ntsia siab. Ib pliag yuav paub tias yuav txhob noj. Ntxwg koj tso cov ntses ib pliag ntses tso tso. Ntses kub hnyiab tas. Ntses kub hnyiab, ntses kub hnyiab os. Yuav tab lawv pes txhom los lawm coj los muag. Koj saib nej, nej nqes nram dej peb ntes ntses roob qhuab peb ntes ntses. Pib, koj niam tais tuaj os. Koj niam tuaj lawm. Koj niam tais kom neb cia li rov qab los. Koj niam tais tuaj tshwm no, koj niam tais kom koj cia li rov qab mus tsev. Sib saib lwm xwb. Koj tsis los koj niam tais rov qab mus tsev os. Coj mus ci ib leeg ntawm hoob los kav liam. Riam tuaj. Hais Yaj Tswb, kom Yaj Tswb nqa neb los cas nag hmo peb txhoov, coj nqa rab riam, yog los. Siav. Kom muab coj los dua, tsis nqa riam tuaj, tej tom ib nqa riam tuaj ces tom tom tim no tsis nqa riam tuaj na. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Saj, saj nej saib. Qab tiag tiag. Saj kiag. Li no saj lawm loj, li no saj kiag qhov no qab tiag. Los, los, los. Coj thiab, tas neeg kuv cov kuv quaj zeb no. Pib coj, coj los pib, tuav tes kiag los. Pib mas paub siab tshaj. Mus rub tes, yus nqa mus rau lawv, yus nqa mus sim rub tes los. No ib phaj ko pais, pais tod ces nej nyuaj no. Mas kom kab muab, muab kab mus. Peb tau ntau, tau muag tau kawg. Koj cab tes los ha. Los cov tsev tas li. Muaj ntshav, muaj ntshav thiab tau siam na. Poj niam noj tsis laib, poj niam noj poj niam co co tw. Muaj ntxwm os na hauv na. Txog 3 moos. Tsis cia li tseem muab ncej puab rau kuv li. Muab ncej puab los ces ua tsaug na. Mas heem twg tuaj ntshe tau ci os. Cov li npus li no. Thiab. Tsaus ntuj, tsam no yog 6 moos pais 5, hli tawm kiag na. Tiam sis mas dej kaj kaj no zoo nkaus li ntuj kaj kaj nkaus li tseem tsis tau tsaus xwb na, hli tawm na. Pheej yuav mus tsev os, sib ntsib lwm thib dua na. Tos peb xyauj nws nyob li no. Cas qab dhau cas. Tim no peb los no pais puag tim pem ci noj tim zaub nyuam ntoo tim, ci os noj tim. Ces tsam no ces peb yuav los mus tsev. Peb yuav los mus tsev ces mus no pais puag pem ces mus caij tsheb cav pem pais tsev na. Pem pais puag nrad puag nrad puag nrad puag nrad puag tim, sib ntsib nej no lwm thib mam ntsib nej dua.